Vasu Bajau, Tom Kavanagh, þannig pappans Haraldur Dín Nelson, Halli Nelson og Jón Veðar Arthursson, formaður Mjölnis og stórvinur hans. Jón Veðar sagði við mig fyrir mörgum árum að Gunni ætti eftir að fara í UFC og hann myndi fara með honum þangað og hann var ekki að ljúga. Nei. Það rennur ekki blóðið í þessum dreng, sjáuði hvað hann er að fara inn í búr með manni sem að ég vil binda enda á draumans, en það skiptir einhver máli. Hlustum aðeins á hjálpunum. Sultust lakur okkar maður að fara í að stærsta bardagan og sínu ferli, þeir eru alltaf stærstir þarna. Þú ert náttúrulega bara orðið meistari, þeir eru náttúrulega bara alltaf, næsti bardagi er alltaf svo stærsti í þessu, það bara þannig. Það alltaf málið, þú ert búin að ákveða hinna og það bara eitt bardagi fyrir fram að þig. Sjáum þá, aðeins þá strákana, Gunni 25 ára, Cummings 29 ára, fæddur 84, aðeins hærri. Hann tölumvert yngri, hann miklu þyngri heldur þetta, kemur til kynna, miklu þyngri og með lengri fam, þannig að þetta er svona Gunni, kannski svona minni veltuvitagæi, Cummings, stærri, frýtlandir alltaf að kynna þetta fyrir okkur. The co-main event of the evening! Three rounds in the UFC welterweight division. Introducing first, fighting out of the blue corner, a wrestler who holds a professional record of 17 wins and 3 losses. He stands 6 feet tall and weighed in at 171 pounds. Fighting out of Kansas City, Missouri, USA, Zach Cummings. And introducing his opponent, fighting out of the red corner, a black belt in Brazilian Jiu-Jitsu, his unbeaten professional record is 12 wins and 1 draw. He stands 5 feet 11 inches tall and weighed in at 170.5 pounds. Fighting out of Reykjavik, Iceland, Gunni Nelson! When the action begins, the referee in charge of the octagon, Mr. Mark Gunni. Þetta að bresta á fjórði UFC bardagi Gunnars Nelsons. Ég bara trúi ekki að sé komið aðeins, maður býður. Maður býður og býður og svo bara komið aðeins við. Þetta hrikalegur jötun sem hann að fara að berjast við hérna. Slagurinn beltið gæti verið handan hotlis ef að vinnur Zach Cummings í kvöld. Þetta byrjar. Þetta fer mest í þrjá lotur, þar eru 5 mínútur hver. Og Gunni byrjar á þessum hefðbundna karatistans sinnum sem er endar ekki svo hefðbundin nema fyrir hann. Þetta rosalegt. Gunni léttur á fæti. Þeir byrja að þrefa hverjum öðrum hérna. Gunni tala mikið það að hann bara bregst meira við hvað hinn gerir. Cummings er aðeins að reyna að sjá, reyna að sirka Gunna út, það mjög erfitt. Áhörfundur syngja ólei, ólei. Ég höll er að Gunni stekkur um ökk og hittir ekki, en hann klinnt sér neðan. Það ekki góð að frétti, sjáum hvernig Zach Cummings gengur að halda þessu standandi. Hann ítir honum upp í búrið. Ekki oft sem hann sér menn íta Gunna upp á búrinu. En hann er náttúrulega miklu þyngri. Hann er miklu þyngri. Gunni eyðir ekki mikill orku, hann bara lætur hann hanga á sig svona. Salurinn með honum. Gunnar náttúrulega mjög góður í öllum svona, öllu grappli, öllum fangbrögðum. Gunni ekki vondri stöð, hann með báðar hendur undir í handakrikunum, þannig hann ekki í vandræðum. Hann að leita fellunni þarna? Hann mögulega að fara í hné þarna sýnismer. Lendur þarna hné bara í andlitinu og Zach Cummings. Fíbrin og hægri og vinstri, hann búinn að vera að bæta sig svakalega í uppstandinu. Boxið orðið mjög gott hjá honum, segir. Neldi niður síðasta andstæðing í gólfið með flottri hægri hendi. Og þetta lenti á kjálkanum á Cummings, en hann stóð af sér. Þetta líka harður nagli, það ekki... Þetta mikill nagli, það verið nú annað reyndur af aðra hægri. Hann færir höfuðið vel frá höggunum. Aftur. Þriðja skipti sem hann dodsar högg, nákvæmlega svona frá Gunna. En við sjáum hvort Gunni les það ekki og fer að breyta til. Cummings reynir hérna aðeins að sækja á okkar mann sem er náttúrulega sjálfsögðu pollrólugur. Hvað gerir Gunnar Nilsson hér? Hann bara að horfa á hann er að sikta hann út, sjá hvað hann getur gert. Salurinn með Gunnar Nilsson að sjálfsögðu fóstursonur Dyflinnar, fóstursonur Ílands, sonur Íslands. En sem komið eitthvað eru högginnars Gunnars mun hættulegri, sagði Cummings sem meira svona að setja hendurinn út og þreifa aðeins á fjarlæðinni, finnir þetta út. Þarna kom nú eitt sem hann ætlaði að senda í mark líklega. Gunni virkar alltaf fyrir flott spark í... Náðu næstu í fætinu á honum á hana. Já, Gunni hefur einhver áhyggjur af því, hann getur sparkað hvar sem hann vill, á þess að hann neinar áhyggjur og það verið gripi í löppunum og hann verið feldur því að hann bara vill glaðu fara í gólfið. Þar líður honum vel.
Þetta fyrir Gunni búin að vera að lenda Nokkrum hókum einn á það, Sakvamings Heyrðu, Sakvamings nær bakinu tímabundið En hann fær nú ekki að halda því lengi Við höfum ekki oft séð þetta í barndöfum að skurra syngja til En Nei. Hann líka alltaf að berjast upp betri og betri anstæðinga Það bara þannig Við viljum ekki hafa Gunni þarna þetta við búrið Þetta það sem að Sakvamings góður í Hann góður í standandi glímu og sterkur Hún var spáð bestu gengi í standandi glímunni af því sem hann gæti mjögulega gert í búrinu Setti þarna smá vinstri upphönd þarna í hökun og Gunna Það greiðilegt að hann í smá vandræði með hann en það verið að syngja til Gunna, heyrið þetta Þetta kemur spark frá Sakvamings að það lendir í Gunna en ekki með fast Þetta er spennandi bardagi Þetta virkilega spennandi bardagi og alls ekki kannski þeir yfirburðir sem að margir byggust við En aftur móti eru líka margir og því að Kvamings muni valda okkar manni vandræði með þessu bardagi Forrest Griffin kannski þarna hefur smá rétt fyrir sér en ég hef fulla trú á Gunna og hann á eftir að gera eitthvað rosalegt mjög fljótlega Hérna hann hægri spark en hitta ekki Cummings sló þetta frá Þetta var Gunni getur sparkað hraðar en þetta hann var svona eitthvað að þreifa fyrir sér hana Hann bara að horfa á hann Hann alveg að horfa á tækifærin þetta bara Eitt náttúrulega með Sakvamings, hann búinn að vera að skera mikið niður búinn að þurfa að losa sig mikið vatn til að ná vigt Hann var að þyngjast ykkur 10 til 12-13 kíló bara núna frá vigtunni á einu sólarhring Akkurat og það gefur honum Tökku svakaði sparka þar sem hitti Gunna Þetta var mjög vel gert hjá Cummings Reynir svona switch kick hann að eins og ykkur taekwondo kappi bara Hann má bara ekki fara að gefa honum svona sjálfstraust því að Cummings virtist nú ekki vera með allt of mikið sjálfstraust þegar hann kom inn í hennar bardaga Alla var hann búinn að tala þannig, nema að sé náttúrulega bara sálfræði strís bara meistari Þetta Gunnar það erfitt að ná honum Hann hreyfanlegur og alltaf hættulegur og Sakvamings veit vel hvað hann snöggur Ítir honum mann upp í búrið Líður örugglega bara vel að ítir honum upp í búrið og halda áfram að vinna í honum þar Þetta mjög þæl fyrir hann það sem hann svo stóra þungur, miklu þyngri en Gunni Hann ítir hérna, þetta er hættulega högg þau eru aðeins að hitta Og einnig líka hnýða þarna í maðan og Gunna þetta eru líklega einhvern það mestu vandræði sem hann hefur mögulega lent í UFC Hann hefur aldrei lent í svona í fyrstu lotu í neinu barndagatóa Cummings hefur bara komið virkilega vel á orðið það eru að valda okkar manni bara miklu vandræðum og þá fáum við náttúrulega flautuna Fyrsta lota búinn okkar maður undirsveinn Það erfitt að segja, ég held reyndar ekki, en hann búinn að lenda fleiri, góðum höggum. Þannig að höggina sem hann lent, það ekki dæmt eftir því hver kíli meira, heldur hvort að höggin eru sem þetta að hitta og gera eitthvað gagn. En You keep doing more what you're doing. I need just a little bit more volume, okay? I need a little bit more volume, and we need to still around. When I say tough time. Kavanaugh bendi á þjálfarans Gunna að hann væri með svo svakalegan miklu meiri hraða. Hann vildi fá aðeins láta hann þarna svolítið feika, láta hann hafa fyrir hlutunum. Einmitt. Hann gæti kýlt hann hvenær sem hann vildi og þjálfarinn hans Zach Cummings hann var bara ánægður með sinn mann, mjög ánægður, vildi fá það sama, bara meira því, einmitt. Hann vill bara halda hann vill bara láta þreita Gunna, hann vill hann liggja honum þungur. Halda fram að kýla þessi högg ekkert grín eða hitta Ég veit bara ekki hvort að íslenska þjóðin sé bara og ráði við tap hérna Þannig að við treystum að sjálfsögðu okkar mann Önnur lota, 5 mínútur Gunnar Nelson, Zach Cummings Þetta hrikalega spennandi Nú langar maður að fara að sjá spörk frá Gunnar Já Hann með rosaleg spörk, þau eru stór hættuleg Mér grunar að það sé eitthvað sem að Zach Cummings geti lent í vandræði með Já, hann gerði vel í að fara bara ekkert í gólfið í síðustu lotu Vill hann það sjálfsögðu ekki berjast við þar Hann vill halda þessu standandi Cummings Þeir eru að þreifa okkur um öðrum ef ég þekki Gunnar rétt á hlustar hann og á þjálfana sinn og reynir að gera það sem hann segir Já, hann treystir nú og þessi lendir í hana Úff Tvö eru viðbót frá Zach Cummings sem að heldur áfram bara að gera mjög vel það verður bara rósónum fyrir þetta Þannig að berjast á móti þetta barndagamanni sem er talin miklu betur heldur hann kemur hann að vinstra hnéð á Gunna eða lærið Já, hann að hæja á honum Hann að hitta hann Þrjú hans að lenda á Gunni Faðmar hann aftur strax til að stoppa þetta Nú Gunni í ágæti stöðu en
spurning hvernig þetta sakkvæming sem það með hendin á milli fótana honum til að erfitt fyrir hann að ná hann niður úr þessa stöðu. Sakkvæming sem mjög góðan svona mjög gott postur, hann með sterkt bak, hann hefur hendurnar þarna til að gera erfitt fyrir Gunna að kasta sér og komast í fellur. En Gunni gæti verið að hugsa eitthvað svona fellu þarna en nú hann kominn aftur upp í búrið. Ránaður að sjá þarna höfuhreyfingarnar hjá Gunna þarna fara hann eitt né aðeins í andlitið. Þetta nú ekki gerir ekki mikinn skaða en þetta skorar. Þetta skorar. Gunni nær þarna undir hook þarna undir inn í handakrikana á honum. Sjá hvernig hann heldur hendina þarna, hann stoppar Gunna í að gera hans í margt. Þetta sér maður þegar þið sjáu Gunna í klinchinu fara að þreifa með hendurnar fyrir aftan hnakkan á honum. Sérstaklega þegar hann kom með báðar hendurnar fyrir aftan hnakkan á honum þá hann að fara leit eftir hnýi. Og hann með mjög öflugt hnýi, óbúslega sterkar með mér þannig að ef hann nærði inn virkilega þá það mjög gott. Eftir sem áður þetta bara mjög vel taktist uppsett hjá Zach Cummings, þetta að spilast nákvæmlega eins og hann vill allan að hafa þetta. Ég myndi segja það, þetta er ekki draumafættarnas Gunna eins og en þetta maður veit aldrei hvað hann að pæla, Léttur vinstrið þarna í vinstri fótinn og gott högg, stíft og gott högg, þetta þessi boxtelvarann sem búin að vera að tala þessi högg sem að lenda bara, koma bara algjörl út úr blámanum bara. Þeir eru meira svona Gunni, hann með eins og Kavana sagði, með meiri hraða, að getur kýlt hann þegar hann vill. Hann getur lent óbúslega þungum höggum, án þess að það sé mikill svona snúningur eða undirbúningur og það erfitt að lesa þau, þau bara koma og þau lenda nýþung. Og við viljum að það sjálfsögðu sjá meira af þeim. Gunni hann að stólkan, hann í miðju búrinu. Ekki að gera mikið. Hann að meta fjarlægana vel, þetta Sko það erfitt fyrir Saka kýla nema þegar þeir eru upp í búri. Það erfitt að hitta Gunni. Hann lendur einn bara að beint á lúðurinn. Þarna var Guð, þetta þessi Gunni var að veiða eftir. Hann að lesa hann, að bíða eftir hann bara stíja akkurat rétt í fætinu og þá komið sér snögg og högg hann sér. Þessi lappaspor, hann vill ekki taka mikið af þeim. Þau eru mjög vont til draga dótt úr hreyfanleikanum og fækka möguleikum. Þetta sem líður á. Rest Cummings á hann, tekur tvö högg sem voru bæði varinn en sparkaði síðan sem að lendi þarna í vinstra hnén og Gunna. Þessi högg voru meira gerð bara til að koma sparkinn inn og þetta reynir hann olnboga, aftur á bak olnboga upp. Svona olnboga geta skorið eða lenda og þá getur blóðið farið að valda mönnum vandræði með sjón og annað. Það er nákvæmlega sem að Gunni gerði við síðast andstæðing sinn. Hann ekki þetta. Þennan, Cummings er bara að gera þetta mjög vel. Cummings, flott högg frá Gunna. Og Cummings, ég sjáum við bara svipin á honum. Hann gretti sig í bæði skiptin. Hann vill ekki, en lætur þetta ekki stoppa sig. Fast högg í búkinn. Fast högg í búkinn, algjörlega. Cummings með fótinn á honum. Cummings gerir það sem hann þjálfað til að gera, það sem hann búinn að gera alla ævi. Það að grípa í fætinn á mönnum. En jafnvægi hjá Gunna rosalegt. Það erfitt að taka Gunna niður þótt og haldir í löppin á honum. Hann komur þetta fyrst og hann er að ná taki! Er þetta að gera það að fara að tá hafstu ekki á honum? Hann gæti verið að hoppa í... Já, þarna gerist það. Og hann er komið baki á honum. Komið baki á honum, komið baki á honum. Nei, mjög vel gert á honum. Gunni komið með lásunum líka á honum. Hann er líka að skorið sjá það. Hann er búinn að læsa hann og nær þarna nokk fínum En getur Cummings varist í 30 sekúndur í viðbót, koma svo Gunnar Nelson. Hann með lásinn hann utanum, hann heldur hann pikk föstum, það mjög erfitt að anda núna fyrir Zach Cummings, þreytir hann gríðalega og hann komið með, hann er bara með aðra hendina, hann að læsa, ef hann að læsa höndunum á sig saman eins og núna, þá getur það verið búið, hvera sem er, þetta getur, já! Gunnar Nelson áfram ósigraður, þvílíkum mestari og það verður að vitlust í O2 höllinni og vandal í Vestmannum, Ólafsfirði, Ísafirði og ég veit ekki hvar þvílíkum íþróttamaður hann var búinn að vera sigtan og svo var þetta bara af Þetta var ótrúlegt, ein mistök, hann lendir í gólfinu með Gunnar Ron á sér og þá þetta bara búið. Hann hefði ekki þetta þrauganum í 10 sekundur í viðbót, það var bara ekki sjens. Það var ekki sjens og blóðið, hann eins og alltaf úr hinum. Akkurat, og Gunnar Nelson, hann var ekki einu sinni með hendina almennilega undir hálsinum á honum, hann var með hann á andlitinu á honum, á kjálkanum, gríðarlega sársaukafull, náði nógum þrýstingi, enda sterkur og klára. Sjáu þennan stríðsmann, sjáu þann. Vá, veist það eiga bara ekki annan handunum. Sjáum við aftur hérna, Sveinn, hvað að gerast? Þarna veltir hann á bakið, sjáðu hvernig hann læsir fótunum saman, Já. Þá eiginlega ómögulegt fyrir Zach Cummings að hrista Gunnar af sér. Síðan hann bara að lemja hann, fá hann til að hreyfa sig, þangað til hann að láta hendina detta þarna á réttan stað. Hann sjáðu hvernig hann drífi sig ekki í að læsa, en þegar hann læsir,
sjáðu svipin á honum. Jú, hann fór alveg undir hálsinn á honum. Við sáum það ekki vel frá hinu sjónarhorninu og þá þetta búið. Og þetta bara uppáhaldsbræðans. Og Cummings, þetta uppáhaldsbræðans. Hann sigur hann aftur á þessu. Ljónsbaninn eins og hann heitir á portugalsku. Fáum þetta úrslitin staðfest. Ladies and gentlemen, referee Mark Goddard has called a stop to this contest at 4 minutes and 48 seconds of round number 2, declaring the winner by rear naked choke, Goddard, Gunny Nelson! Dan Hardy after all, spjallar boga mann. Well, Gunnar, I can see you can barely contain your excitement right now. A very, very calculated performance, very calm, very measured. At no point did you feel the need to rush in, and that seems to frustrate your opponents. Were you waiting for that? Did you see the fight finishing with the rear naked choke? Yeah, you know, you gotta find your rhythm a little bit, and you know, he's strong, he started off well. Then I guess in the second round, I started feeling my rhythm, started slowing him down. Start picking it up myself. So, but this is the best crowd I've ever fought for in my entire life. Let's have a quick look at that finish that you've just given to the crowd. Really, really good performance. You start to find the range with your right hand. Obviously, you had a speed advantage, which I know that John Kavanagh picked up in your corner. Very, very rapid. You seem so relaxed, and then you just fire it out of nowhere. I'm a huge Gunnar Nelson fan, I've got to say that first and foremost. I'm a Dan Hardy fan. Oh, now you're being too kind. So let's have a look at that finish. I like these nice stinging shots that constantly get him to move his guard around. Was that a tactic to try and open that neck up? To punch him like when I'm on the back? Yeah. Of course, when you're on the back, it's not only the choke, it's everything, you know, the shot there to the head and to the stomach. So just catch whatever you can, you know, seize every opportunity. Now, I know with that finish, with that win, there are going to be a lot of people with their eyes on you in this division. You're climbing towards the top of the world now. There's got to be some guys that are looking like a challenge for you, some guys that can potentially cause you some trouble. Is there anyone you have in mind that you would potentially like to fight, or are you just taking it as they come? Yeah, I don't have a particular opponent in mind. But just as you said, I like to climb the ladder and get a top 10, top 5 guy next. Well, ladies and gentlemen, I know you're going to make some noise. Practically an adopted son of Ireland, Gunnar Nelson! Fylíkur maður, 13-0, hann ennþá ósigraður.